Nyene icubahiro Mana mushobora byose, banyakubahwa mwaserukiye abashikiranganji, harimo umushikiranganji vyajejwe, harimwo indero mu mashure, harimwo n'inkino, nyakubahwa buramatari w'intara nziza ya Bujumbura, nyakubahwa musitanteri wa komine nziza ya Mukaza, nyakubahwa userukira igihugu c'Ubushinwa ngaha mu Burundi, nyakubahwa patiri userukira abajezuite ngaha muri kino kigo ciza catwakiriye, nyakubahwa waserukiye ishirahamwe mu vyo rijejwe ari Panda Park, mukaba mwaje ngaha anye mutuzaniye igiseke gikwiye ngaha mu Burundi, banyakubahwa basacerdote b'Umukama, nyakubahwa muyobozi wa rino shure, banyakubahwa bigisha baregwa, namwe mwese muri ngaha mucubaha Imana yabahaye, tugire amahoro n'ubunonotsi kuri twese kugira tugire amagara meza. Uno munsi rero ni akanyamuneza ntangere kubona Imana yadushikanye kuri rino shure ryiza ririko abana b'indero bumva ico umuntu ababwiye, turi bazima, tugasanga na mwebwe mukomeye. Iyo Mana rero tuyikomere amashi menshi. Murakoze. Haciye imyaka itari mike dukorana n'umugambi wa Panda Park muri Fondation Bonne Action Mugiraneza, na cane cane dukorana na ambasade y'igihugu c'Ubushinwa ngaha mu Burundi kugira ngo abana b'u Burundi bamererwe neza. Iyi ni incuro igira gatatu tugemura igiseke twahawe n'umugambi wa Panda Park. Nico gituma uno munsi twahereye kuri rino shure kugira ngo dushire mu ngiro ivyafunditswe muri rya huriro duheruka kugira ry'abakenyezi b'imboneza. Uno munsi rero ni akaryo keza kugira ngo tuganire na cane cane ku bijanye n'amagara meza y'urwaruka ndetse n'amagara meza y'abavyeyi. Utu tuganuke mubona ngaha ntituzobafasha kwinonora imitsi, harimwo imipira yo gukina. Ibikoresho tuza kubaha ni ivy'ishure ariko bizokoresha abanyeshure. Hanyuma ico ndabemereye abana bo kwa rino shure, mushika mu w'icenda. Ndafise ishure ry'akarorero ryitwa Socle du Savoir, ryakira abana baba ba mbere gusumvya abandi. Ndemeye kuzokwakira abana babiri kw'ishure ryose bazotora ca kibazo ca leta. Muzoce mubandungikira muri Socle du Savoir muri poste fondamentale, hanyuma na mwebwe mwese muhiganwe muzoce mubwira abavyeyi banyu bace babazana muri internat, sivyo? Abo babiri nabo twemeye kurihira amashuri, mugabo mwese turabashaka. Akabegera rero kwa rirya shure Socle du Savoir nuko ambasaderi yagiye abemereye ko azobarondera amaburse abo bizokunda ko baja muri za kaminuza mu Bushinwa. Mwavyumvise? Higanwa rero ivyo bibanza bibiri, uzotora igikombe ni vyiwe. Nanezerwa cane iyo ndi kumwe n'urwaruka, sinogenda ntagacishijemwo. Ndabona ko harimo urwaruka ariko ruragera mu bigero. Muze mwirinde abajana mu buhumbu, mu bushurashuzi, kugira ngo muzoshike kuri ya mbona kazoza. Ni mwebwe tuzeye ko urukiza. Ni mwebwe tuzeye ko kubaka igihugu c'ejo, ni mwebwe Burundi bw'ejo. Ingeso mbi oya, ku bwa kazoza keza kacu, kuko abana b'ubu hariho abasigaye babakoresha ibitameze neza, ugasanga banduye umugera wa sida. Nico gituma mukwiye kwirinda ingeso mbi zose iyo ziva zikagera. Kandi kubera abana bo ngaha mwese ndibaza ko mwiga mutaha, sivyo? Mwirinde kunywa ibiyayuramutwe. Mwa misoremwe, kumviriza touche égale jouer, ne touche pas. Ntimuze mwotereza ibiyayuramutwe, kubera nta kazoza keza twobaronkako.